Yep, what's up? Oh. Hvað er það? Það er svona lítið eins og hann það. Hvað er þetta fjóð? Pabbi, pabbi, pabbi! Hæ! Sér það hvernig líkur að hjóla, sér þið? Nú þarf hann ekki lengur að hafa hjálpa dekk. Nei, nú þarf hann ekki lengur að hjálpa dekk. Hann hjólaði alla leið út undir göturnar.